Hello viewers, once again apna sob ke welcome kura janai di ase. Apna sob ke update kuri thaka nishina aji bi Meghalaya laga murder opor te update kuri dibo. First day, second day, 12 June 2025 din te Ahmedabad te Boeing 787 crash hua, etu laga opor te update ekta duita dibo. Aro last te Israel Iran laga ceasefire nohole war opor te ekta duita update kuribole video loi kena ahi ase. First te Meghalaya laga murder opor te update eneka janai di ase. East Khasi Hills Meghalaya laga SP Vivek Syiem pra koa hisab te Sonam aro tai laga lover Raj Kushwaha pra tai jun laga relationship opor te aro Raja Raghuvanshi tu hole tai jun pra plan kuri kena morai dise koi kena tai jun pra admit kuri dia huni pa ase. Aro ekta tu hole viewers, moi previous laga video te bi koise ki Sonam pra tai laga ma ke Raj Kushwaha logote relationship thaka tu share kurise. Aro tai pra even warning dia thakise. Jodi tai pra bhal pa mota ke shadi nokuri kena alag manu khan ke shadi kuri dise koile tu piche te ki hobo etu opor te moi responsible nohobo koi kena Sonam pra tai laga ma ke warn kura etu thakise. To huna hisab te mohan sob pra dikhi thakibo, Sonam laga brother Govind pra koa hisab te Raj Kushwaha aro Sonam majote relationship thaka tu tahan janai nai koise, hoile bi etia news te dikhai hisab te tahan laga family pra bi etu tu janise. Eneka hoa pra Raja Raghuvanshi ke dara dari by force nohole arrange marriage tu kurise koina etia news te huni pa ase. Aro ekta tu hole, etia Raja Raghuvanshi family khan pra Sonam opor te narco test tu hole kurile bhal ase koi kena police khan ke request kura huni pa ase. Etu narco test tu ki ase koile tu, eneka evidence khan bhal pra napaise koile tu, etu suspect manu khan ke kunuba drugs tu hole administered kuri kena tahan ke question huda hudi kure. Etu khan drugs tu hole such as sodium pentothal nohole scopolamine, etu khan administered kuri kena prime suspect khan ke question huda hudi kura ke etu ke narco test kure. To Raja Raghuvanshi laga family khan pra Sonam opor te etu narco test tu hole conduct kuribole request kura huni pa ase. Hoile bi police khan pra etu reject kuri ase. Kile koile etia evidence khan bishi pai kena ase aro even crime scene bi recreate kurise. To eneka thaka pra police khan pra Raja Raghuvanshi laga family khan laga demand tu hole reject kuri kena thaka huni pa ase. Aro viewers, ekdam shocking tu hole etu laga very case te tinjun notun manu khan arrest kuri kena thaka bi huni pa ase. Huna hisab te Indore te ekta apartment ase, etu laga apartment laga malik tu hole Lokendra Singh Tomar thakise. Etu very apartment tu hole Raj Kushwaha pra rent kura thakise. Etu rent te Sonam bi tai etu laga murder commit kura piche te Indore te wapas kuri kena tai jun etu laga ghor te buhise. To etu laga ghor malik bi tu hole 22nd June din te arrest kura huni pa ase. Aro ekta tu hole Silomi James koi kena thaka manu tai bi 22nd June din te arrest kura huni pa ase. Etu Salomi James tu hole property dealer thakise. Etu very apartment laga manu khan tu hole property dealer khan rakhe. For example, etia moi pra moi laga ghor bekawole ase koile tu customer bisaribole aro etu kina kobo price tu negotiate kuribole tahan property dealer khan tu rakhe. Etu nishina he etu very apartment laga property dealer tu hole Salomi James thakise. To tai pra evidence tu hole matai dibole ekta kam kura thakise. Tai pra Sonam aro Raj Kushwaha laga saman rakha box ekta tu hole evidence matai dibole etu cholai dia huni pa ase. Aro etu box te jewellery thakise aro laptop aro even etu Kushwaha ke ekta pistol thakise koise. Etu thaka box tu hole Salomi James pra evidence tu matai dibole eneka cholai dia pra tai bi thuri kena ase koi kena huni pa ase. Aro ekta tu hoile Balhi Ahirwar koi kena thaka security guard. Etu very apartment te thaka security guard, etia moi pra koi dia Balvi. Tai bi etu hoile evidences khan tu hoile matai dibole kosis kura nimite etu tinjun bi tu hoile etia police khan pra arrest kuri kena thaka huni pa ase. To poila arrest kura khan Raj Kushwaha, Sonam, Anand, Akash, Vishal khan tu hoile etia judicial custody te ase koise, aro etia recently arrest kura tinjun tu hoile etia police custody te 8 days nimite thaka huni pa ase. Etia second te Ahmedabad te 12 June 2025 din te Boeing 787 crash kura mohan sob pra hunise. Etu laga opor te update eneka janai dibo. Ministry of Civil Aviation khan pra koa hisab te etu plane crash hua piche te black box tu hoile recover kurise. Etia etu laga opor te analyze tu jai ase koina huni pa ase. Etia black box tu ki ase koile toh, black box te duita compartment thaki, ekta tu hoile CVR koi, cockpit voice recorder. Cockpit te pilots khan para ki koi etu khan sob record kura ke CVR koi, aru ekta tu hoile FDR, flight data record. Mane flight tu hoile technical failure kote hoise aru na pungcha kote thakise, etu khan sob tu hoile flight data record te pabo. Tahan para etu tu recover kurise aru tate data khan kiman store kuri kena thakise, etu khan sob tu hoile download kuri kena ase koina huni pa ase. Aru etu black box tu hoile Ahmedabad para Delhi te ani kena analyze kuri ase koina huni pa ase. Aru etu analyze kura tu hoile Aircraft Accident Investigation Bureau, AAIB khan para investigate kura huni pa ase. Hoile bi etia huna hisab te etu plane crash tu hoile ekdam heavy crash kura thakise aru even jui para cholai dia thakise. To ekdam jui para cholai dia nimite aru plane tu hoile ekdam heavy para crash kuri dia nimite kunuba data khan tu hoile recover kuribole napara huni pa ase. Enaka hua para Ministry of Civil Aviation khan para koa hisab te AAIB khan para kuntu recover kuribole para nai, etu khan sob tu hoile etia recover kuribole US te photabole ase koina thaka bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Etia viewers, apna khan ekta video ke sabi. So viewers, etia mohan para sai dia video tu hoile Gurugram te 20 June 2025 din te Air India laga official khan ekta party mana time te dance kura thakise. Etu laga opor te etia video bishi viral hoi kena ase aro public khan para, India laga citizens khan para etu laga video opor te bishi criticize kuri ase. Kile koile 12 June 2025 din te Air India 171 crash hoi kena 270 opor te manu mot hua thakise. To families khan enaka mon dukh te thaka time te kile Air India staff khan enaka party kuri kena dance kuri kena video tu viral kuri di ase koina tahan public khan, Indian citizens khan etu laga opor te bishi criticize kura huni pa ase. Etia Air India khan para bi etu laga very video opor te apology tu mangi kena ase. Tahan para koi ase ki etu kura tu hoile ekta intention para ekta ekjon ekjon ke hurt kuri dibole kura nohoi, etu para maaf dibi koina tahan apology bi koa huni pa ase. Hoile bi etu laga apology para bi public manu khan tu khushi napai kena etu laga video opor te criticize kuri kena thaka bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Etia viewers, Israel aru Iran laga war opor te nohole ceasefire opor te eneka janai dibo. US laga senators khan aji din te tahan ekta briefing nimite buhi kena thaka huni pa ase. Tahan buha tu hoile recently Donald Trump para Iran ke strike kura thakise. Etu laga opor te Donald Trump para ki approval loi kena, congressman laga approval loi kena strike kurise na nohole tai laga own decision thakise, etu opor te discuss kuribole. Aro etu laga strike tu hoile kinaka carry out kurise, etu details opor te tahan briefing thakibole aji senators khan meeting loa huni pa ase. Etia senators tu ki ase koile tu US te bi duita house thaki, upper house, lower house. To upper house ke Senate koi. Tate thaka members khan ke senators koi. Senators te 100 members ase, US te 50 states ase, to ekta state pra duita duita represent kuri kena tahan Senate te bohe. To etu senators khan aji Thursday din te Donald Trump pra etu laga strike tu hoile congressman khan laga approval loi kena strike kurishe na, nohole tai niju laga decision pra strike kurishe na, nohole etu laga strike tu hoile kinaka carry out kurishe, etu laga opor te briefing thaka bi huni pa ase. Aro ekta tu hoile etia Netanyahu opor te bi Israeli court pra trial tu jai thaka huni pa ase. Israeli police khan pra tai ke investigate kura tu hoile 2016 pra shuru kura thakishe. To 2020 pra tai ke court te, Jerusalem District Court te tai ke trial kura shuru hua thakishe. Netanyahu opor te court pra trial kura tu hoile fraud laga opor te, nohole bribery opor te, nohole breach of trust opor te, etia court khan pra tai laga opor te trial jai kena thaka bi huni pa ase. Etu laga opor te US President Donald Trump pra koi ase ki Israeli court khan pra Netanyahu ke enaka trial dibole right nai. Netanyahu tu ekdam bhal leader ase, etu pra tai ke trial kura tu thik nai koi kena Donald Trump pra criticize kura bi huni pai ase. Etia viewers, Israel aru Iran laga ceasefire opor te enaka ase ki so far jua kali para loi kena aji din tak tu hoile taijun major te bombing khan tu hoile exchange nukuri kena thaka huni pa ase. Aro etia US President Donald Trump koi ase ki, etia toh hoile Iran khan logote nuclear deal thakibole necessary nai koi kena bi koi ase. Hoile bi tai para koi ase ki next week te Tehran logote nuclear deal opor te kotha kobole buhibole ase koi kena thaka bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Aro ekta toh hoile India te thaka Iranian embassies khan para India ke thanks kura huni pa ase. Recently Israel aro Iran majot te conflicts ola time te Iran khan ke bishi support kurise, etu para India manu khan ke thanks kua bi huni pai ase. India laga citizens khan ke, political parties khan ke, MPs khan ke, NGOs khan ke, religious leaders khan ke, academic journalists khan ke, nohole social activities khan ke etia Iranian embassies khan India te thaka khan para India manu khan ke thanks dia bi viewers khan apna khan ke janai di ase. Etia last te viewers, Israel aru Iran majot te ceasefire tu loi kena ase. Hoile bi Donald Trump para koi hisab te Israel aru Iran majot te thaka ceasefire tu hoile bishi lamba nimite nathakibo pare. Taijon majot te aru bi war tu broke out hobo pare koi kena Donald Trump para statement dia bi huni pa ase. Donald Trump para koise ki, "I deal with both and they are both tired, exhausted, and can start it again. I guess someday it can. It could be start soon." So viewers, etia koa nisna Donald Trump para Israel aru Iran majot te ceasefire tu declare kura thakise, aru tai para etu mediate kura thakise. Etu ceasefire tu hoile Donald Trump aru Qatar taijon milai kena mediate kura thakise. Hoile bi peace bona manu para bi koi ase ki Israel aru Iran majot te thaka ceasefire tu hoile khotom hoi jabo pare. Aru ki jane kali porsu majot te bi war tu broke out hobo pare koi kena Donald Trump para Iran aru Israel laga ceasefire opor te bi koa viewers khan aji laga video para janai di ase. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.